Mbuo daaih mangc yie mbuo guaax fun, wuov jopv horqc dorngh, jopv wuov dauh baan wuov. Ninh mbuo gorngv heuc high school hnangv. Mbuo mienh waac mbuo duqv heuc haaix kang mv bei mv hiuv. Yiem naaiv heuc ndiev ninh mbuo bieqc nzoih louh bieqc, mv gaengh nzoih lorh bieqc kov bieqc hnangv la'camv gaax. Hoh morz lotv jiepv sin nyei lotv daaix loh, heuc jienv mi'aqv loh. Bieqc loh, bieqc daaih loh. Taux Chiang Mai ganh maaih kang. Chiang Mai kang nor zuqc maaih wuov zeiv se duqv bieqc. Mv kang nor mv zuqc, Chiang Mai kang nor zuqc maaih wuov bieqc gaengh nyei zeiv. Jauv nzaic donc nor naaic, maa gux nyei jauv donc gau, dauh gux naaiv. Naaiv yie mbuo bieqc naaiv daaih, taux naaiv daaih yie naaiv mv gaengh duqv dorngx zueiz, yie mbuo daaih mv gaengh maaih dorngx guaax zueiz. Yie mbuo naaiv mangc jienv yie ndau hnangv, baac yie bung gauh fatv mv baac laac. Hnangv nyei. Naaiv janx camv gauh longc gaax. Camv gauh longc. Naaiv dongh naaiv Merced naaiv, Merced High School naaiv. Yie mbuo daaih gu'nguaaz-fun jopv horqc dorngh naaiv. Yiem naaiv high school yiem naaiv. Camv gauh lorqc, mienh bieqc daaih camv gauh buangv nzengc lorqc i bung. Yie ga'naaiv daaih loh. Gaax. Camv gauh lorqc. Music guanh ga'sie gaax, jorm dingc aqv. Music nyei guanh aqv ga'sie. Jorm haic ga'sie muonz dingc. Where it goes like that. That's it, the film. Suv lui-houx baeqc dorn nyei naaic. Camv nyei lorqc ih hnoi. Yietc norm mungv nyei fu'jueiv jouv horqc dorngh naaiv corc maaih i kang buo kang, buo norm high school. Yo, I thought it was a photo, bro. Naaiv wuov gu'nguaaz jouv horqc dorngh wuov Lai caux Lai Weiv, ninh mbuo i hnoi mangc Lai i. Jangx gorngv gorngv mv jangx nor maaih dauh dorn caux dauh sieqv hnangv, i dauh hnangv, i muoz hnangv. Ninh dorn dongh mv dauh hnangv. Ninh dorn dongh zanc mv dauh. Muangh Lai caux Gaav Lai, i muoz. I dauh, dauh sieqv, dauh dorn. Dien naaiv, naaiv, dien nyei naaiv. Naaiv ninh mbuo heuc Bear Country. Jiepv nyei deic-bung loh naaiv. Jiepv sou jienv naaiv. Cuotv loh, ninh mbuo cuotv loh. Not this one. Cuotv loh, ninh mbuo. Where's the Thailand, India, Mexico? April. Ndaam nzoih geh cuotv aqv. Ndaam geh naaiv daaih ndaangc. that backward? What's the yellow one with the dragon on it? That's Manchester United. No. I think that's Manchester United, huh? Okay. Jorm nyei oc, gengh. Haih zoux jorm haic oc, ninh mbuo gengh. Jueiv zoux jouv njiec kang, njiec kang daaih haaix nor, naaiv dauh kang hnangv ndongc naaiv jorm. Zuqc jienh nyei hoqc taux jouv mingh oc. Maaih fu'jueiv haaix dauh nyei fu'jueiv yaac longx, zuqc gengh longc hnyouv nyei doqc sou, doqc taux jouv njiec kang, maaih yietc kang nyei mingh hoqc jienv mingh, hoqc taux dorng, oix longc hnyouv hoqc taux duqv. Oix hoqc benx haaix nyungc yaac hoqc duqv nzengc yiem naaiv deic-bung, hungh hec bun meih mbuo. Da'faanh maiv dungx lueic duqv aqv. Gorngv lueic nor maiv haih duqv yietc nyungc oc. Ok, cipv jienv liuz. You guys are careful with your phones, okay? Yeah, let's go. I'm gonna drop some bleachers. Nice. Yeah, you got rocks. Drop them off. It doesn't look. I can't move my neck. My door. On the way back. Cuotv aqv loh, mv nzunc. Dauh dauh cuotv loh. Domh mienh dorh jauv deix. Domh mienh cuotv dauh dorh jauv. Zoux naaiv kuh nyei fai? Dad, aren't you? Keep on doing that, you're not gonna get Alright, they're finally in. Throw your hand up, Jay. Throw your hand up. Throw my what? Throw your hand up. 44 dauh. Right there. Freaking Jay. I know. Huh? What? Where? What? Huh? Huh? Where? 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 Ninh mbuo njiec nyei weiv, mbuo i hmuangv njiec nyei weiv, njiec nyei dorc, dongh dauh naaiv, 1200 muoz. Nyei lai weiv nyei dorc, gueiv ninh weiv ninh dorc, mbuo i muoz naaiv. Naaiv laengz zingh oc, thank you. Fatv nyei faaux loh mangc gaax. O, mbeu ziangx nzengc mangc gaax. Mbeu nzengc mangc gaax muoz. Graduates, if you would like to sing along, the words are printed in your diploma cover. Ziangx mi'aqv loh, naaiv mienh buangv nzengc mi'aqv loh. Ziangx daaih camv gau, mienh yietc zungv die maa muoz-doic yietc zungv mingh zipv ninh mbuo lorz, lorz ninh mbuo loh ninh. Camv gau yietc zungv njiec liuz cuotv cuotv mingh mangc gaax. Cuotv cuotv mingh, mv duqv jauv cuotv loh. Ga'se jorm gauh lorqc. Jueiv aac, mbuo doqc sou zuqc gengh doqc longx oc, doqc taux jopv oc. Ziex nzangh ziex yiemc nyei mingh oc, hoqc deix oix longc hnyouv oix hoqc taux duqv mingh oc. Ninh duqv leiz-baeqc zuqv nyei, yie mbuo mangc lai. Liuz ninh zuqv duqv leiz-baeqc yaac nyei longx nyei nzueic nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh haih doqc duqv jopv mingh. Fangx daic. Hnangv nor, hnangv nor duqv jatv, hnangv nor duqv, yie mbuo duqv jatv, duqv jatv fangx nangh fangx daic yaac duqv jatv maiv ok. Naaiv ninh mbuo ga'fangx naaiv ga'fangx yie naaiv gengh laengz zingh. Hey, what are you doing, Ezzy? I mean, Evan. Okay, thank you. I know, just look up. Just look up. There too. Okay. There too, all of it. And then when it is, okay. Okay, good, good.